Jóhannes Jónsson í Bónus færði rúmlega 600 fermetra glæsivillu á Flórída yfir í bandarískt eignarhaldsfélag nokkrum vikum fyrir hrun. Eignin var keypt í gegnum íslenskt félag með lánum frá Landsbankanum. Húsið í fínu afgirtu hverfi í úthverfi Orlando í Flórída í Bandaríkjunum og mun vera hið glæsilegasta í alla staði. Hér gefur að líta nokkrar myndir úr hverfinu. Húsið nú skráð á bandarískt fyrirtæki The Johannes Johnson Trust. Húsið keypti Jóhannes hins vegar í gegnum íslenskt félag Sunnubjörg EHF en samkvæmt ársreikningi þess frá 2008 var villan metin á 178 miljónir króna en sú tala gæti hafa breyst einhvað, bæði vegna gjaldeyrishrunsins og eins vegna verðfalls á fasteignum í Flórída. Aðrar eignir eru ekki skráðar í þessu fyrirtæki. Skuldirnar voru hins vegar 250 miljónir króna rétt tæplega samkvæmt sama ársreikningi. Með því að hafa húsið skráð á bandarískt félag því óhætt gagnvart innheimtumönnum annars staðar frá ef svo má segja til dæmis frá Íslandi sem mögulega teldu sig eiginkvað inni á Jóhannesi. Við sögðum nýverið frá því að Jóhannes skráður með lögheimili í stórhýsi í Svalbarðstrandarhreppi sem í eigu fjárfestingafélagsins Gaums, eignarhaldsfélags Baugs fjölskyldunar. Ákvílandi skuld þar 370 miljónir sem langt umfram virði eignarinnar. Húsið heitir Hrafnabjörg 400 fermetrar og byggt árið 2005. Fleiri íslenskir auðmenn eiga glæsivillur hér á landi og annars staðar þóttir sé ekki endilega skráðir fyrir þeim. Fyrir ári sögðum við til að mynda fréttir af því að 5 yfirmenn hjá gamla Kaupþingi færðu húsin sín yfir á maka sína í miðju hruninu. Afsölin þá voru dagsett fyrir hrun en ekki skilaði inn til þinglýsingar fyrir en eftir hrun.